بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تماشەڤان هێژا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ئەڤ خەلەکا منی ددوایێ خەلەکا تەحریما ریبایێ تەحریما زێدەبوونا پەرە ب سەیدای مەلا عەبدوڕەحمان سەیدا بخێرهاتî. رحمت لێ باوێ خۆی سەیدا خەلەکا منی بهوری تگوت تو خوی تعالی گوتیت قرآن إن ڤا مشرکات گوتن دگو إنما البيع مثل الربا خوی تعالی سەر زمانی ئەولو گوت ئەم خودت ژمەر بدو خویا کرن چما خوی تعالی بيع حلال کر و ریبا حرام کر حکمە ژی چی؟ Ji Qur'anê ji xwe me fehm kir ku çiqas gunehekî mezin e. Heta ku vayê ku faîzê dixwin îstîmal dikin Xwedê Teala êlanî herb ware kiriye. Ancak Peygamber bi xwe jî sallallahu aleyhi ve sellem dibê di hadîsekî xwe de Buxarî Müslim rivayet kirina hadîs اجتنبوا السبع الموبقات dibê heft tiştê ku fêlawa ceza terettubî ser fêlawa yani xwediyê xwe dine cezayê musteheqî cezayê dikin ceza xwe ji قالوا وما هن يا رسول الله. Sahabî bû derd şuare. Gaw heft tiştê ku xwediyê xwe ceza dikin têxine musteheqê ezabê Xwedê çi ne? Qala eşşirku billah. Destpêkayê şirku billah. Pêşiyek jê ku şirk çêkirina şirkê ji Xwedê re, şerîka ji Xweda re. Ya duduwê es-sihru ve sihru sihir. وقتل النفس التي حرم الله إلا بالحق. قتل عمد يعني. قتل عمدا. آه. يا حق سزية. آه قصد. قصدا. ويكجي وأكل الربا. أكل الربا وشو بحث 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 ما وأكل مال اليتيم. خورنا مال اليتيم. والتولي يوم الزحف. روجا ku kafir û musulman ketine qaşî qaşiye de cephe de û ew ji cephe birevê. û yek jê jî weqesf muhsanat el-gafilat el-mu'minat. Bêbextiyê mezin va pîrekê mu'minî ku heqeten masûme ne, tahir in, ra bêbextiyê li wan bike. Heta zilama jî bike. Lê el-hikmetu fi tehrîm riba. Hikmet çi ye ku hewqas riba haram e û Rabbê İzzetê û pêxemberê wî mezin gunhê. Wê çar madde bêjin. أنه يسبب العداوة بين الأفراد ويقضي على روح التعاون بينهم. دبي سبب عداوتنا بين أفراد. دجمنایی. أه. و یەک jê jî ruhê teawunê name. Gava faîz yaymiş dibe, belav dibe, nabêna Müslümanar de zengîn û feqîrar de yardım namêne. Teawun namêne. Halbuki Rabbê İzzetê ve teawunu alel birri ve teqwa. Ev yek jê ruhê teawunê namêne û yek jê jî dijminayê dikeve nabêna إنسان هذا. والأديان كلها ولا سيما الإسلام تدعو إلى التعاون. تبي دينا بالحصة إسلام إلا هيج يعدمها ارحموا من في الأرض يرحمكم في السماء. ويكشجي وتبغض استغلال جهد الآخرين. وخلقي كدر كتي كدا أخوي. لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. أو جي ضرر ضررك ضرر فايس. وقت مالي خلقيت خسيدا. ويكجي ياد دوي أنه يؤدي إلى خلق طبقة مترفة لا تعمل شيئا، كما يؤدي إلى تضخيم الأموال في أيديها دون جهد مبذول. دبي سببكم طبقة كي أهل كيف الذوقين. طرف طبقة إنسان چه دبي تعيش جناكن. Û dolemend. Û dolemendê xelqê jî ew in. Qarşî wê sêda ê digil. Û yek jî mal jî destê wa de mal hemî dikeve destê wa de. Mal hemî dikeve destê wa wekî Yehûdiyê îro. Bi va banka bi vê faîzê malê însaniyetê hemî ketiye destê wa. Yani evê ku faîzê dixwin ayriyeten muqelledê wa Yehûdî. Yani tam yek jê jî seydayê wa Yehûdî ne di konî de. Ji bo qudweta wa muqteda bihê wa ew Yehûdî ne. Anca İslamiyet jî zaf yumeccidul amele ve yukrimul amiline. Ew deriye keselê ji kesê de. İslamûnê ne kar ne emel ne şuğul. Yek İslamiyet zaf hiç xeba keta helal jî dike. Zaf hiç vayê ku şuğulin jî. û ya siya huwa wesiletul istimari. الاستعمار Dibe sömürge. Yani ê faizci xelqê sömürmüştür. Yani dibe dibine sebebi istimarı jî dibe qîle الاستعمار يسير وراء تاجر أو قسيس. تاجر وقسيس. استعمار her daim pey tacira digere. û yek jê jî va keşa va keşayê ku malê wa zaf xelqê zan bixapênin. Û em kî jî ku çiqas bi faîzê em hatine sumurmişkirin em beledê İslamê ti kes weke me yê xwediyê birînê birîna xwe dizanê. Yani çiqas serweta me heye hemî bi vê faîzê dibirin yani ji me distên û dibin. Demek ki ev jî ya siyaya çara الإسلام بعد هذا يدعو إلى أن يقرض الإنسان أخاه قرضا حسنا. إذا قرض حسن jî nema şey. الإسلام تخوازی ku Müslüman her daim قرض حسن deyn bidine hevdu û zehf jî sewaba heye ancak qerḍê hesen jî olduğu gibi hatta nabêna nabêna akraba dahi de namîne. Yani bedel az bide mi şey da bê pere az bizim pere bu güzel bu. Ev hemî zararê wê ne. Tabii ev ne ev tenê ne zararê wê sadan mirov Bêjî lakin meclisa me ku Kurd hem bû. Lê hükme ji ji şima xwe taala riba haram kirî اقسام şey İdi riba da xwe de du qism. الربا قسمان ربا النسيئة وربا الفضل. النسيئة يعني يكجي ربا النسيئة وسيدة أبمر بكتاب فقه درباس معناه النسيئة ومعناه فضل إيه بيجي أن ربا النسيئة شيء الربا الذي يكون بسبب التأجيل تأخير وتأجيل بسبب تأجيل شيء فائز شيء دبي بريت اليكية تاريخ تي سلمه هي هات أو جي دستي تانجا تدبي دمك تدبي كا برين بدمن دولتنا ادبي أمي تأجيل تأجيل أمي تأخير بكن المهك دمشق إنما النسيء زيادة في الكفر القرآن لغة جماعة تأخيرا أما تأخير بكن لكن تي هفقص زيدموني تبري إذا جورة تقولون ربا نسيا ربا تأخير بسبب تأخير الددبي أبا ربا النسيئة وهو النوع المح... وهو النوع وهذا النوع محرم بالكتاب والسنة وإجماع الأمة. يعني بكتاب والسنة وإجماع أمته أبناء حرام ربا النسيئة. إذا ربا الفضل ربا الفضل أزيد من وبيع النقود بالنقود يعني الطعام مع زيادة. يعني برا دي برا زيد بون بزيادة تزيد دي بزيد زيادة بون جنم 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 زيادة بون زيف زيف زيادة بون با ورقة نقدي زيادة بون وقتكو جنسية وعيك بيدي اللي أرجي وهو محرم بالسنة والإجماع. أب ربع الفضل جي بالسنة پیغمبر وبإجماع أمته حراما لأنه ذريعة إلى رب النسيئة ربا النسيئة ذريعته يعني يكيد جينا ربا نسيئة ربا نسيئة. Dibê Ebu Seîdê Xudrî ji Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem rîwayet kiriye La tebi'u dirhema bid-dirhemeynî Dirhemekî neda bi du dirhema. Fenî exafu aleykum rimaa ey riba. Ve ez tirsim ji riba nesiye yani. Ku bê zerîa biherê balê. Feneha an riba fadl lima yexşaw aleyhim riba nesiye. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ji riba fadlê tirsiya ye ji bo ku ew bibe wa bibe bal riba nesiye. Riba nesiye. Êdî bi weqed nassa el-hadîsu ala tehrîm riba fî sitteti ayan. Di hedîsê bi xwe şeş pêxember sallallahu aleyhi ve sellem şeş esnafê ribayê pêxember bi hedîsê tesbît kirine. El-zehebu bi-zeheb ev zêr bi zêr ev sinfek e. Ev faiz heye di vir de. Wel-fiddatu bil-fidda zîv jî bi zîv. Wel-birru bil-bir genim bi genim. Wel-milhu bil-milh xwê bi xwê. Ebu mislen bi mislin yeden bi yed. Dest bi dest gerek evna mislen bi misil bi wezna wa keyla wa hemî yek bi û yek jê jî yeden bi yed. Yani weznê wê miqdarê mikyalê wê yek bisî de û di eynî meclisê de. Di eynî meclisê de. Femen zade ew istezade feqed erba. Kesê ku zêde bikî. Ya jî bêdeka zêde bikero. Tij bixwazê zêde bûnê. Kete ribayê de. El-axiz wel-mu'ti sewa. Sêde ji xwe min guzê pirskê diş te bikim. Li vir din jê dibê mana xwe gava guzêr bi zêr fêda me çi? Ya dibê zêr min da bi zêr çi fêda min jê yani ez zêr bidim zêr ya ez zîv bidim zîv ya ez genim bidim genim me ji wan gom gava genim bidim genim belkî newek ji genim heye ji mir lazim e û newek el cem ji te lazim e. Yê werê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çara vî tiştî ji me re gotiye. Bere ne bi zêr bi zêr bê ama yê bê. Hadîsê werê ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çözüma vî îşî bizzat gotiye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ev çara vê ku dibe em ka em ê çawa bikin. Mesela diyelim ki gelme te yê xwarinê ye, yê nana yê tov ji te re lazim e. Belê. Û yê tov jî fiyeta behartir e û tu dixwazî te gîş bikî. Di vir de ka pêxemberê çi çözü ji miştere binê. Xurmê te yê Qelîtawa kêm hene li berê xurmê dîş te lazim e ka tê çawa bikî. Mesela normal zêrê te heye gustîla te li berê gustîleka daha kalitelîtir zincîrekî dixwaze ka tê çawa bikî. Peyamber sallallahu aleyhi ve sellem çözüm ji vê îşî re aniye. إذا دبي فالذهب والفضة هما العنصران الأساسيان إذا علة تحريم الشيء. آه شو آه. علة تحريم الزير وزيف ده آه كنت بنا آه ثمانية أشياء. ثمانية. آه هناك قلت جوهرية الأسمان لكن الصحابة ثمانية. بيشي zaten آه alışveriş hemî bi zêr û zîv. Belê. Ev ê de tune bûn. Demek ki o yek ema ew beqiyetul ayanul arbaa ev dî فهي عناصر الأغذية وأصول القوت الذي بها قوام الحياة. Yani ew ji ber ku xizan e û qût in. Qût û met'umat Divê îdî ev illet e. Vega illet zêr û zîv de bû çû semeniyeta eşya û ya diva ya va çar madî de jî bû exziyet û bû qût. وإذا دبي ويظهر من هذا أن علة التحريم بالنسبة للزوج والاختلاف كونهما ثمنا وأن علة التحريم بالنسبة للبخيل والاختلاس كونهما طعاما فإذا وجد هذه العلة في ناس آخر غير الذهب والفضة أو دبي مال ربوي أو شيء أخذ حكمه. Yani weke îro perê êva ewraqê neqdiye. Îro halê hazirê îro gerçekten illet olarak ew jî bûne semeniyet leşya. Hatta zêr û zîv jî bi wa dikirin. Hatta zêr û zîv pê kirin. Zêr û zîv bi wa dikirin. Mala xwe illa wa yek kesê. Hatta dina en muqaddes ew kêma. Alışverişê me didine Sidaqê. Sidaq ji berê. Didine me Sidaqa pîrekê, mehra pîrekê. Sermiyan sermiyanê insan buwa ye yani zengînî û feqîrî insan hemî Wele wî çaxê li ehdê Pêxember sallallahu tune bûye çêde. Ancak îro ketiye hukmê wa de piştî ku zêr û zîv. Zîr û zîv de jî hukmê yî distêne. Mesela Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hadîsekî xwe de gotiye عن معمر بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم معمر كري عبد الله شو پیغمبر رواية كيه أنه هنا عن بيع الطعام إلا مثل بمثل طعام gerek إلا مثل بمثل Mesela temaşevanar مثل بمثل yani وزن و Vega هناك تشت هناك بكيل هناك شيء بوزن مثلا para بوزن şey وزن بغرام بغرام يعني زيرو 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 اما ابدي طعام وقنم ولا كان شوال كان شوال علبانة او شيء حتى جانا يلو او كيلو اجي او شيء تاني فروتنا تقول تشيك تقول هو بله تنكا فكل ما يقوم مقام هذه الاجناس يقاس عليها وياخذ حكمها. ئیرۆ gelek taamê dî jî hene. Mesela rexê meytorê carna mewîja tênin didine bigenim. Mewîja tênine vê deştê dine bigenim. Ew jî tê de cins neyeke lê belê her du jî re bewîne. Hingî ew jî taam ew jî taam e. Li wir de gerek illa vêga ew tefadul caiz e lê belê yeden bi yedin û nesiyet jî nece. Texîr çê nabe. İdî evê التساوي إذا بيع ذهب بذهب وقمح فإنه يشترط هذا التبادل شرطان. يعني سيد أبي بوام تماشانا جبدو خيا كر يبقى زير زير بدي زير دشق زير لازم. يعني جنب بدي بجنب دي شرط. التساوي في الكمية. أبر قبا زير بزير به. وجنب جنب طعام طعام به. دي شرطي واحد. دي شرطي واحد. شرطي واحد. تساوية كميته ده. تساوي لازم هبه. وكهبه. كميته. وزن واب كمية واب. بقطع النظر عن الجودة والرداءة أبا جنميم تازية يدنا تازية زيري من عياراوي زعفيات نا أبناء نابنا موضوع بحث Çünkü hadis derbas bu. يكجيجي أن رجل جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أفزح مهمة زدام كاتبا پیغمبر صلى الله عليه وسلم بشيء من التمر يعني هنا خرما عنيش پیغمبر فقال له النبي صلى الله عليه وسلم ما هذا متمرينة تمري ما يها خوش تنبو أم نش تمري ما ما خمري ما أنها خوش بون فقال الرجل يا رسول الله بعنا تمرنا ساعين بالساعة مد عبدانا مع البك جوا خرما مستان مد عبدانا حتى كما علبها أن يشكره فقال صلى الله عليه وسلم ذلك الربا Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ku ve riba istimal kiriye el-ribani kendisi. Rudduhu thumma bi'u temrana Peygamber çözüm ani. Go rudduhu ve vegerenin thumma bi'u temrana Peygamber pera temre me bifroşin ثم اشتروا لنا من هذا. Bu para cüzme bakın. Aynısı. Mesela diyelim ki zêrekî tê gusîla xwe de giştikê. Gusîleke xweşiktir. Gotura bê ez ê me ez ê ez ê zêr bibim me bizêrin sen neke. Bifroş. Bifroşe ya xwe. Dûreş xwe bikir. Dûreş xwe bikir. Eva peygamber çözüm anî. Gelme te tof tine ye. Te to bireşênî gelme te ne müsaade jê re. Gelme bataya ne çi genim dik de genim ne de albeki. Çünkü gelme ba xwe bifroşe û her wî gelmiş xwe re bikire. Aynı her tişt Mesela burada bu işte تقول ذهب بذهب نه زير بزير زير بزير تقول دي شرطية هنا أول شرطي يك جي يا تساوي تقول تساوي ويك جي والتقابض التقابض يعني نفسها من جنس يدري تشينار تشينار مثلا انا از ب 10 غرام از بدم وبشتي ما هكذا 10 غرام اللي بقى veya peşi peşi saateki di peşi bamşaf ayrı bun ha. E takabut şey kala İbn el-Munzir. أجمع كل من نحفظ عنه من أهل العلم أن المتصارفين إذا افترقا قبل أن يتقابضا أن الصف فاسد. Tamam. Mana xwe di di şertê de got tesawi teqabul çêde. Teqabul. Dibe çiqas kesekî ku ji ehlê ilmê min ji wa ders standiye, min ji wa fêm kiriye mutasarifey. Ev ê ku zêr kirîn û firotina zêr dikin, yê zîv dikin. Wextê ku jev ayrî bûn meclisê we hê teqabud nekirine. Hê teqabud nekirine jev ayrî bûn. Ew serf fasid e. Ew serf fasid e betal e. Wal-iftiraqu inda al-cumhur bil ebdan. Li ba cumhurê ulema ku jev bedena wan jev ayrî bû Ega heta ku ser masekî bin, heta dindirekî. Hev dimeşin. Ew jî فلو طال بهم المجلس او قام الى جهه واحده معا جاز عند الجمهور. Ya pevre dimeşin. Yani jî derekî ne heta ku pevre bimeşin, heta ku ba bin. Zev başka ne bin? Meclisa wahide. Duy esnayı tekabut çêbibe kabul e. Lakin ku jev ayrî bûn Dibe faiz ew teqabut çêne. Hate fehme inşallah nasıl? İnşallah. Vê de jî Aleme İslamê ev jî qebûl nekin. Ev xiyar meclis jî tê de tune. Xiyar meclis tune. Ev vêga di ew kê de xiyar meclis xiyar jî tê de tune. Çünkü wextê xiyar hebê demekê hê negeçeriye. Ew yani girabû xelas veger nema. Weke ne weke bey'ê. No bey'ê xiyar jî sê roja. Ew xiyar ji gereke tê de tune. Û yek jî jî الصرف والفلوس ev perê banknot ev ورقي نقدي إذا تحولت الفلوس إلى نقد بقوة الاعتبار الرسمي يعني مهرة رسمية سرها كاغط أصل لكن كو رسمي مهر سرها اعتبارك دستene. Wê îtîbara resmiyetê filûs eynî kete şûna neqdê de, kete şûna zêr û zîv de. Ew jî bû semenetul eşya feqed yettecihu l-fuqaha ila ecra ila icrai ehkam riba aleyha. Şon berê de qal kir jî. Yani ulema muttefik bûne çi ulema İslamê delîl anîne ku ehkamê ribayê tê de لتغلب وصف الثمانية عليها أو جيبوا الثمانية بو ثمانية ولا سيما إن كانت غالبة في الاستعمال وكإيرو وكإيرو بحيث لم يعد للذهب والفضة شيوع كشيوعهما حتى زيرو زيب وكوا نمستعمل به سيدة سمي دي ما تخص في في بزير زير بزير و genim bi genim û ceh bi ceh gava ki cinsê wa yek bi cinsê wa eynî bi ev çi şer jê lazim e û gava ki cinsê wa ne yek bi çi şer jê lazim e Vega gava cinsê wa yek bi em ê bê zêr bi zêr zêr bi zêr û cinsê wa yek bi hingî teyît me got yeden bi yed yeden bi yed ev ev yek û yek jî tesawi tesawi gerek hebe yani wezna wa wek hev bin û di eyn di meclisê de û di eyn teqabut û gisê de gava ez genim bidim bi ceh êdî teqabut lazim e tesawi ne lazim ha di vir de di nefsa meclisê de gerek teqabut hebe lê tefadul yani belkî ez di çewal ceh bidim yekî genim ez sê çewal ceh bidim yekî genim tonek genim dikare bide du ton tu ev guneh tê tune heta mesela di zêr û pera de zêr û zîv de jû Ji ber ku cinsê wan e. Erê zêr û zîv jî? Zêr û zîv. Wextê tu zêr bidê bi zêr, me got sê şert e. Wextê tu zêr bidê bi zîv. Zêr bi zêr çend şert in? Wextê zêr bidê bi zêr. Zêr bidê bi zêr sê şert e. Sê ne du ne? Tesawî, teqabut, Dudo bunu. Dudo. Tesavi tekabut. Belê. Gava zêr bi zîv bi. Hingî tesavi ne lazim e? Şertek lazim e. Tekabut tenê lazim. Tekabut meclisê de bi zêde bûn xemna. Dikare 20 gram zêr bide 50 gram zîv. Dikare kîlok zêr bide bi 10 kîlo zîv. Pere jî wisa. Mesela wextê ku tu dikarê wextê tu pera bide pera perê Tirkî. Perê Türkiye mesela cinsê wa yek. Dedim ew jî Perê Türkiye mesela diyelim ki perê Türkiye kağıt û vayê zîv. Tu bêzê wa fazla bidine hev na. Çê nabe. Çê nabe çünkü cinsê wa yek. Tekabut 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 tesavi tekabut her du lazım. Her du lazım. Gava perê ne Perê ama perê Türkiye tide dolar. Ev hingî tekabut lazım e, lê birê tesavi ne lazım. Tesavi ne lazım. Neyse. Cana bin dolar mesela varaka dolar da çıkıyor Türkiye mesela. Evet, ew tesavi ne lazım. Evet, tesavi ne lazım. Lê tekabut lazım. Tekabut lazım. Belê شو برسي دم خاصة أم ألتا تحريم ربا أزيد يقول أم تجمع بدو خياتي وخليش ترازي أم قلت شكرا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.